Kona dæin, takk fyrir að koma á síðasta fyrirlestu dagsins. Þannig að ég þarf að delivera, ég ætla að reyna að gera það. En ég heiti Óli og ég er hjá landsbankanum í deild sem heitir uppsingagreind og við sérhæfum okkur í að hagnýta gögn. Þannig að ég ætla að sín ykkur tólti hvernig við erum að hugsa um þetta og hvernig ég hugsa um hvernig maður eigi að hagnýta gögn. Þetta er ákveðin svona ferill sem þarf að fara í gang og ég ætla, ég ætla að nálg Svona brot, svona birds eye view, yfir þetta allt saman. Ok, þannig að við skulum bara leggja stað í þetta gagnarþarulag. Þannig að gagnadrifun hugsun og gagnarvísindi. Þetta er svona vissjónið sem ég ætla að tala um núna. Og við erum búin að heyra mjög mikið um mig í dag og ég ætla að tengja það eins við vísindin, þar sem ég er nýskriðin út úr akademiðinu, finnst mér það alveg meika sens að tala eins um það. Þannig ok, skerpum að eins á því hvað er gagn Og í grunninn er þetta bara haugmyndafræði sem byggjur á því að taka upplýstar ákvarðanir af köpnum. Og við erum hefðið þetta þúsundsinnum í dag. En þetta, þetta er eitthvað, eitthvað mjög innbyggt í okkur að vilja gera hlutina fannig. Og af hverju, kakna drifun hugsun, og við viljum með þessu í rekstri fyrirtæki að fá dýpur inn í rekstri fyrirtæki sinns og reyna átt okkur því af hverju hlutinir er að gerast eins og þeir er að gerast eður eru góðir að láta þau að breyja sig en er eitthvað sem við getum komið í vekkfyrði til þess að stýra fyrirtækinum betur og hvernig nýtist gagnadröðin hugsun og mér fyrst alveg mjög eðlilegt hérna að, að hamrá þessum hérna punkt að hún ítir undir ákvörnartöku sem er byggð á rökum mælanlegum hlutum fyrir ekkert enn tilfinningum þegar eins og ef maður ætlaði að leggja til einhverja kenningu að þá fer maður í gegnum ákveði tengi núna, gagna þrjuna hugsun, við hérna vísindalegu aðferð. Og ég veit að þeir eru öll búin að lesa um hérna vísindalegu aðferð mjög oft, sérstaklega þeir sem hefa verið á náttúru vísindabrautum. En hún er í grunninn svona, að við byrjum með eitthvað almennt lögumál. Eins og til dæmis bara þingdalögumál Njútons. Það var bara status quo og ákvönd tíma. Það var sannleikurinn þánga til að við gerum ykkur á aðtúanir. Sjáum bara, heyrðu, það er eitthvað aðtúavert hérna. Skoðum við það eða þess nánar, þetta, er, er ekki, þetta stendst ekki alveg með að við almennar lögmálið. Og þannig við tökum gaggrína afstöðum til statuskósins, til núverndi þekkingar. Næsta skref er, er að setja fram tilgáttu sem lísir þessum sem, sem frávikum sem við sáum frá almennu tilgáttunni. Setjum það fram og við þróum síðan aðferð til þess að prófa tilgáttinu okkar. Geðum það hér og næsta skref er að sapna gögnum og prófa tilgáttinu. Og þá fyrir svona ítrinu að ferja til þér stafn. Já, ég sapnaði gögnum og ég er með tilgáttinu mína og ég aðtjóða síðan og ég er búin að þróa aðferðinu mína þannig að ég geti prófa þannig þá ítræði henni hring. Eru gögnin sem ég sapnaði að styðja nýju tilgáttinu mína? Ef nei... Það hafi bara rongt fyrir mér og ég var sættið mig við það. Ringurinn heldur áfram. Ég set fram aðra aðtun, ég set fram aðra tillögu um af hverju hlutinir eru eins og þeir eru og við fyrir með þess að ringi hérna, bara nákvæmlega eins og allir vísinda menn hafi gert hlutina alltaf. Fánga til við sínum fram á eins og, já, aðstæðiskenningin er eitthvað, eitthvað smá uppfærsla á fengdarlögumáli Newtons og það er verið þá nýja statskóið. Þetta er hugmyndin og við erum bara raunverulega að taka þessa vel þekktu hugmynd og setja hana í rekstur fyrirtækis. Þannig að hinn vísindalið nálgun og eiga í rekstur fyrirtækja er raunverulega bara eitthvað eitthva fyrirbæri sem er vísindalið þekkt í langan tíma. Og við getum hugsað að þetta aldrei svona. Ef við ætlum að taka vísindalið aðferna og setja hana fram í eitthvað verkferðli fyrir, fyrir rekstur fyrirtækis, þá getum við setjað kannski fram svona. Leggja til spurningu tengdum rekstri. Af hverju selst þessi varfnilla? Af hverju er þetta svona? Af hverju erum við að missa kúna? Þetta er aðtöðasend. Sapna gögnum sem geta varpa ljósa á spurningu. Það er alltaf næsta skref. Við förum á söpnu gögnum um sölusögum, þessar sögum sem er seldið stíla. Og kannski getum við komið staði að hvað viðskipta viðna hópur er að fara frá okkur. Næsta skref sem hefur verið rauð þráðurinn á þessar ástöfnum Og hérna sagði ég sérstaklega að þjálfa tölfræði líka hans að læra á gögnunum. Í mörgum tilfellum, eða sum tilfellum, er það kannski ekkit endila nöðuslegt. En stundu fyrir við hins vegar að grípa til einhverja advanced tölfræði aðferðað og hók gerum við það bara. Og lókum eftir gagna söpnununa, gaggrínu ástafa og greina gögnin, þá dröfu álöktum og tökum ákverðum út frá gögnunum og greiningum. Og líkil atriði hérna er að við getum mælt árangur þess sem við erum að gera. Ef ég ákveða að fara að selja í hérna einhverju nýja vöru, já, gangna greiningi mín var bara svaka góð og síðan virkar þetta ekkert. Þá varum við bara að sætta sig við það af og taka ítrunar hringin aftur. Því að hafa mun og endanum leiða til ekkurs sem er betra. Og ég er rosalega hrifun að þessari hérna glæri. Ég hef vantilega að síða þetta áður, en, en þetta er eitthvað svona lýsing, á því hvernig við getum hugsað um froska kakna drifis reksturs í, í samingi fyrirtækja og ég seti þetta í svona svona fjögur stig eins og fyrsta stig froska er að geta sapna gögnum og geta séð hvað hafa gerst ok? Við geta svona liti í baksnýðsbeilinu og séð hei þetta er hérna gerist og það sem ég meina með þessu hér er að ok ég ég kom með einhverju smá upplýsingar um hverju hlutinu gerðist einstaklega gerðu en ég veit séðan ekki út frá aðferðarfraðinu minni hvað ég var að gera næst þannig að þetta er svona human input hérna hérna þurfum við að fara ákveða, herru, þetta er ekki að seljast við verðum að gera eitthvað þannig að ég vil meina að næsta skref þroska sér svo hljóðandi að við getum greint af hverju hafa hlutinu gerst eins og þau gerðist og þá erum við byrja já bara þetta var ekki nú spennandi sem við vorum að selja þannig að þá eru einu skrefi nær þessum sjálfurka, þetta sjálfurka vísindarlega ákvörunanferli en um það komast að ákvörun og framkvönd og næsta skref froskans er að byrja að spá út frá þessum gögnum og þessum greiningum sem kom í hendurna hvað er að fara að gerast horfa inn í framtíðina með einhverju skekkjumerkum og með einhverju óvisum en aftur það er smá input hérna Við höfum kannski ekki búin að greina nákvæmlega í þessu ferli hvaða ákverðinu hefur við að taka. Við höfum kannski búin að segja við viljum hafa þetta svona cirka svona en síðan þarf einhverjur hjúmann að taka ákverðinu. Svona æðistasti þroskans er þá að sjálft ferli er bara sjálfvilt. Þannig að safnagögnunum drifur álöktunum og tekur dagna drifna ákverðinu á tökum. Ákverðinu framkvæmt. Allt sjálfvilt og hugmyndin er að, að við ættum að ha Við erum svona að sína á því hvernig þetta ferdlegar frá upphafi til enda og geta tekið ákvörðinu sem er raukst út alla leið í gegn. Þannig ég ætla að sína ykkur dáltið eins og eins og ég sé þetta um hvað er nöysilegt til þess að rinni ná þessu markmöðum. Þannig við þurfum að hafa ykkur svona stofir, ykkur svona ákveðna hluti til staðar í fyrirtækjunum okkar eða verðum að komast alla þessa leið. Þannig ég ætla að innlega hér með nýtt hugdag. Það er gagnað pí Hann samastendur á nokkrum þrepum. Neðsta þrepið eru gagna undirstöður og við verðum að vera með neðsta þrepi í lægi til að geta komist upp, til að geta haldið áfram að byggja og gagna pírameðan. Sigur gagnin í lægi, þá getur við að hafa ykkur að gagna greiningar. Og sigur greiningarna rétt er á í lægi, þá getur við að hafa nýtt þær. Og sigur það allt í lægi líka, þá getur við tekið upplýsta að gagna trefna ákvörun, efstasteg pírameðans. Og mér langar líka aðeins að fara inn á afhverju gagnavísindi fyrir banka og fjármálafyrirtæki en eftir þessar ástöfnu þá, þá finnst mér alveg fyrir spurningu, það hefur verið alltaf svarað en ég ætla að fara alltaf gegnum þetta aftur þannig þau eru kannski að vera sem hlutir alltaf aftur en það er að telja upp alls konar verkefni þar sem að gagna geta hjálpa okkur að leysa um, þar sem stöndum framfyrir. Og eins og í samengi banka þá þá make a sense að byrja að sapna gögnum og spá fyrir um gældeiris áttu til að geta sett fram kjörverð fyrir gældeiri, útlæna áttu rekstrakostnaf, svigafærslu og þetta er allt hlutir sem við viljum geta spá fyrir um til að geta tekið ykkur á ákvarðanir og þetta er bara þessi glæraði bara til að sína að, að í rekstri banka og fjármálafyrirtæki eru margir vigveldir þar sem að gagnavísindi verða að hapa drúur bandamæður en við ætlum að, að Þetta hér, þar sem er núna apilsunugullt, við ætlum að reyna að spáfyrjum þarfir viðskiptafina af því að við viljum haga okkur okkar þjónustu lausnum í samræmi við þeirra þarfir. Það nú er núna alltaf bara að þrengja þess ringin og tala bara um þetta. Ákveður erum við yfirhöfuð að pæli í þessu í þessu samingi. Því að jú, áður þeir, áður en að maður fór stundu öll sín bankaðiðskipti í gegnum netið, þá kynntust við viðskiptavinnunum í gegnum útibú. Þar var tækifæri til þess að mynda eitthvað svona personlegt samband. Ég þekk í þig. Ég veit cirka þínu þarfherr úti, ég hitt þig svo oft. Við höfum rætt um þessa hluti mörgum sinnum. Þannig að í ljósið þess alltaf ég að bjóða þér þetta hér. En þegar kúnar kom ekki í útibúin, þá eru færri tækifæri til þess að kynna steima á svona personulegu nótum. Þannig að í ljósið þess að bankavískipti fara gegnum rafrænar dreifilegðir í ríkara mæli þess að dana, að það koma vískiptuvinni ekki eins ofti út í búi og þetta personulega tötts verður aðeins svona sjálfgeðra. Það er færi tækifæri til þess að kynast vískiptuvinnum og þetta er bara veitum, veruleikin í dag, þetta er staðrændir sem viðstöndu framförir. Þannig ljósið þess að við rafrænar þjónustulegir er auðljóslega komnar til að vera hvernig ætlum við að styrkja þér. Þannig að við getum verið með góða þjónustu en samt erum við búin að missa þess að leið til að kynast konum. Þannig að markmiðu okkar með því að styrkja okkar rafrænu þjónustulegir er fyrst og fremst að aðgengiðs auðvelt að segta stundu öll sem helstu banka viðskipti gennum rafræna þjónustulegir skilvirkni að En aðriðin sem að gagna vísindin geta mjögulega að hjálpa okkur með er að sína frumkvæði. Þannig að í ljósið þess að við erum einhvern veginn að hlusta á viðskiptavinnin greina þarfir við og finna lausnir handaði og bjóða lausnir fyrra að fyrrabræði ef viðskiptavinnin áhuga því. Og þetta er þó virðisaukandi fyrir viðskiptavinnin, en er það er þá komið betri mótspilar að messa þér í fjármólinn, betri bandamann sem er, getur greint hans þarfir. Þannig að með aðstóð gagnavísinda og við viljum fara aðeins gegnum það, þá getur við komist nær þessu markmiði. Þannig að núna allir að fara þáltu í gegnum gagna píramíðan. Við viljum að byrja á gagna undirstöðunum. Markmiðið okkar er að gera þetta núna. Þannig að við erum stöðt hérna í gagna píramíðanum, neðist nýri, og við verðum að hafa undirlæðið lagi. Þetta, þetta er eiginlega augljóðst þegar maður fer að hugsa um það en ég vil samt segja það Til þess að gagna undirstöðuna séi lægi, þá þurfa nokkur atriði að vera 100% í lægi. Gagnar söpnun þarf að vera til staðar, eðlilega, þarf að sapna gögnum til þess að geta gert hlutina sem ég er búin að lofa að ég geti gert. Og hvaða gögnum á sapna skiptir alveg rosalega miklu máli í þessu samengi. Og það þarf að vera ykkur gagna hirsla, þá þarf að vera ykkur, ykkur staður þar sem við geymi gögnin og mismunnd eftir í hverskuna fyrirtækjum við erum í, þá eru kannski mismunndi þarf Og það eru ákveðin að hvað er á fjármálafyrirtækjum, hvað slíkt sé geint. En þetta er bara eitthvað sem við þurfum að, að ræða innanbórs. Og síðan er það að gagna uppbygging og þetta, þetta er eitthvað sem þeir sem er í IT erna og þekkja mjög vel. En þessi partur af gagna flæðunni að gagna píramindunum með gagna drifinni ákvörun, þetta tekur óhugnalega mik mikið tíma og mikla vinnu. Að struktúrun á gögnum sem þannig að hann sé aðgengilegur fyrir þannig sem er að greina þau. Og síðan hérna, og það er búið að tala um þetta fyrir, í þessu hérna fyrirlestra slotti, að gagna gæðin fyrir að vera í læði. Það verður að tryggja gögnin sem eru rétt. Því að ef gögnin eru raung að mæla raunga hluti, þá munum við taka raunga ákverðum. Þannig að það fara að verka ferli, svona gegnum gangandi í rekstrinum, til að tryggja það að gögnin sé í læði. Að gagna gæðin sé oké. Okay. Og eðlilega, sérstaklega með tilkomið GTPR á þessu áren, bara eðlilega óháð GTPR er að með að það þarf að tryggja rétt einstaklingsins. Við þurfum, allavega sem banki, að fara gætilega með persónugreinilegar upplýsingar. Við þurfum að gera það af þannig að það sé heiðarrekt og sangjart og sangkvæmt lögum. Þannig að þetta setur okkur í ákveðin búning. Og ég ætla aðeins að tala um þessi fjóra aðtri og ég ætla bara aðeins að segja hvernig þetta hefur verið hjá okkur í landsbankanum og ég ætla að tala aðeins um hvernig hlutinu hafa verið frá 2008 og, og upp úr. En eftir hrun þá var mest í fókusinu á um hvaða gögnum við ætlum að sapna snýri af áhættustýringu, eðlilega þegar það fór ást á hliðina og við vildum fá eitthvað insýn í, er eitthvað exposure, er eitthvað áhætta sem við getum komið okkur undan Og eðlilega í, í, á þessum umrótara árum, þá var, var þetta all fókusin, þetta var gagna stefnan. Hérna 2013 til 2016 þá mikið umræðinni að bankar og Íslandi séu ódýrir í rekstri. Þannig að það sem fyldi hjá okkur í gagna stefninu þá, var þá að fá einhverja insinn í hvar kostnæðanleginni liggja. Til þess að geta greipið inni, til þess að geta breytt, til þess að geta spáð fyrrum, runi bara allt hvað síðan var að segja og þetta var þá bara í, í takt við margni fyrirtækisinn sem er doldið í takt við fyrirlestum sem var erðna áðan og núna, 2016 og uppúr þá, þá eru þarfinnar þannig gagnað þarfinnar að við viljum skilja viðskiptavinnum betur út í við erum bara, við erum bara ekki hittan í útibúðum hér af rannabóðleir eru ríkjandi og gagnað hilslan hún er, hérna er svona að mynda á gagnað grunni hann lítur svona út í okkur En gagna Íslandi er þá staður það sem við viljum samþættu öll gögn og það sem ég meina með því að þau fyrir að vera á öllu eitthvað eðlilegu formi. Ef þessi mælir þá svona formi og þessu sem hér þá verður við geta blandaði saman, þannig að sáksum að nota gögnin, vitir nákvæmlega hvað það er að tala um. Þetta er eins og hvort þú ætlum að mæla í metrum eða fetum. Það þarf allt að vera í lægi þannig að Ef að gagna hyslan er skinsalega struktúruð með ákveðnum, svona, með ákveðnum tilgang í huga, að þá mú endur nýta gögnin, kannski með einhverjum hætti sem ekki séð fyrir áður en gagna struktúrunum var smíðaður. Og ég notu orðavæli hérna að prjóna saman gögnum fjölda vegu og sem svona data scientist, tölfræðingur, sem tölfræðingur, þá er þetta oft svona afal fyrstaskriðið að prjóna gögn saman um svo stöðum til að geta séð það sem ég var að reyna að svara og það var kannski ekki til í gagnahysli fyrir en það má búið til aðleit gögn af því og með þessu þarf gagnahyslan að vera aðgengileg og ég nota orðvalli viðu kenda nótindur það eru meina gagnakreindur sem eiga að gera það og það var tilsvæmdur réttindi og hérna uh, er blörruð mynd af parti af vöruhúsinu hjá landsbánkarum bara til þess að sína að strúktur og gögn er ekkert djók að tekur tíma að gera þetta alls saman. Þetta eru margar töblur og margir heimar þar sem að við getum ímyndið einhverju að þetta sé eins og fórti búð út í namiðbúð, týnar samanstöf og búð alltaf afleitar töblur þar sem við ætlum að greina. Þannig að þetta eru grunn töblunar sem við verðum að hafa í lægi og þá komum við hérna að gagna gæðunum. Við verðum að hafa þetta stöf í lægi, svo sem kemur að gagna hýrslunni þarf að það geta hlut, að gengi En það er bara ekki alveg fannu í raunveruleikanu og við þurfum að horfast í auðu við það. Og það má lýsa flæðinu hjá okkur, að minnst að kosti svona, að við örum erum með enn uppruna kerfi. Og það flæðir allt í okkur að gagnahyrslu, Enterprise Data Warehouse. Og fara á gagnahyrslunni eru, eru smíðar, skýrslur eða greiningar, eitthvað svona hagnýting. Og það fer sérn áfram til okkur á notanda. Við höfum M notendur. Það getur verið áættu greining og það getur verið ekkur í alltað einhverju nótundur og þeir, hvort sem þessu nótundunir í upplýsingagreint hjá okkur eða annar stærri bankar með okkur alltaf er ef að þeir spotta villu að láta þær okkur vita og þá fyrir við gegnum svona gagnagæðist ferli sem er fæð það nokkur tilbaka í vöruhúsi og lagar ef það er vill að far en það sem gerist gerna líka af þessi vill að það er vill að í uppruna kerun þannig að þú fyrir að fara tilbaka og laga hlutin að far fann ég að gagnin flæ Þannig að svo sem við erum að greina þau erum við rétt að mælingar í höndunum. Og virsulega, þegar við erum í þessum greiningar hafn þá verðum við að virða þessi lögum persónum veðan þú meðferð persónu upplýsingar. Sérstaklega að þannig að þetta sé samra mikið í ett í pjær. Að það er að vera upplýstu tilgangu með af hverju við erum að sapna gögnum eins og við erum að sapna þeim. Og það er eitthvað sem skiptir banka mjög miklu máli. Þannig, eins og staðan er núna hjá okkur er að gagna greiningin þarf að vera blind ganga hvart einstaklínum og það þýðir að sem, sem tölfræðingur er, sem greinandi er ég ekki að þjálfa líkunni eða búið til meðatölu eða gerð hvað sem ég þarf að gera alltaf að greina gögnin en ég veit aldrei að þetta er þessi hér ég veit þetta það er ekki þannig við erum að smíða hlutina þannig að sem gagna greinandi og sá sem að sér gögnin hann get ekki vita eða þá það eru bara ekki relevant þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að geta staðið skil á og, og huguninn á gögnunum þarf að vera þannig og þetta er bara alltaf að sína að gagna undirstöðunar þau eru að vera í lægi fyrsta skref píramitans þannig að núna alltaf að fara að dálta inn og mitts við sem er gagna greiník og hafmyting það lítur auknir svon út gagna greiník, þannig að við erum búin að taka tvö skref hérna upp píramitans og Fyrsta skref í, nú, nú gengur við þess að því sem gefnir hlut að gagna undirlæði sílægi. Okay? Nú er það að fara að greina einhver hlut sem, sem tölfræðingur, sem data scientist. Og þá fyrsta skrefi er yfirlega að kynast gögnum og ég tel fram eins og skoða hvort þú séu samfældi eða tvíkosta eða flokkabritur. Það er svona eitthvað sem að byrja reyðilega að gera en það sem ég að ég ætti að tellja sérstaklega fram þarna er að fyrsta skrefi er meira að tala við sérfræðingagagn Ef ég væri að fara að smíða eitthvað viðfræðilíkan til dæmi sem þú tala við viðfræðing og eigða tíma með húnum, ja, til þess að átta mig á, ok, gögnin er að segja þetta hér. Og árun ég byrjaði að vinni í banka og vissi lítið um fjármól og þurfti því að tala við tilsværandi sérfræðinga. Og þannig að hlutverk tölfræðingsins er alltaf þetta, kynast gögnunum og kynast hvernig þau eru smíð. Og það er felur líki í sér af sjákvæður og samfældar og t næsta skreiði vennjulega aðeins byrja orðavallið sem að ég hef notið hérna í dag þetta er alltaf að nuta gögnin, sjá hvað er að gerast sömmeræsaðu, draga helstu tölulegu nýðustu saman í eitthvað svona töblur meðaltölmið getist af frá fjórðungsmörk þetta sem er lýsandi fyrir dreifingu gagnana og það er gaglegt að vita það áður maður að byrja og það skal ekki vantalið mikilvægi myndratnar framsetningar því að ok, ein, ein mynd segir meginn þúsind orð, það er alveg þannig í tölfræðin heiminum, hún af myndræðin framsýtning, af fjúbárkjarnan upplýsingar sem hún ekki skýrar og ég held að rástefnun í dag und, undistriki það alveg sérstaklega og líka fyrirlestan sem er búin að vera hérna undan mér, eins og, eins og til dæmis áðan þegar vorum að sjá hvar, þegar þú sá GPS myndir, já, fullt af, fullt af þorpum, maður átti að segja ynga við hún um skalanum fyrir hann sem að sem mannfólk að vilja sjá þessa myndir til að geta haldið áfram og næsta skref í þessu samengi er að velja viðendir tölfræði líkum og þá vil ég segja þessar þess reglur hérna okkumsreysur að, að fara ekki yfirum yfir okkumsreysur er svona, svona tilgáta sem segir einfallasta útskýringin er líklegast svo rétta Og þetta á við þjálfun tölfræði líkana er að velja sér ekki of flókin líkun fyrir ekki að halda sér við þau einfaldari, þá kannski annar kemur í ljós. Okay. Ég vil samt endilega, ég ætla ekki að tala með um einu það, ég vil samt endilega spyrja mjög eftir um hérna, okkons reysur, því að þá munir því að frábær samskiptiðinni. <laughs> Já, ok, ég ætla að sína ykkur aðeins nú um hagnýtingugagnu. Við sjáum hérna uppáhalsfyrirtæki mitt, Óli Pótt Gissón, EHF, kenn Og hérna erum við með svona skisslu til þess að sína hvað er búið að gerast fyrir þetta fyrirtæki. Og þetta er einmitt, þú veist, að geta litið í baskinspeilinu og áttið að sjá hvað hefur gerst þetta fyrstu þorska stíðin, hvað hefur gerst líkið tölur, helstu tölulegu niðurstöfur. Og með svona skisslur er hugmyndin að það er að fara í svona gagna ferðarlag og bóra sér ofin í gögnin og afhjúpa eitthvað sem að vissi ekki á þurr. Og þannig að hafa svona interaktiv skiss Og næsta skrif hérna, ég ætla ekki að fara eitthvað svakal ítala í það, ég ætla bara að gefa okkur dæmi um tölfræði greiningum. Og það sem við erum að horfa á hér er við vorum að reyna átt okkur og því hvað var vildakerfi innan bankans hendaði hvað viðskiptavinnu fyrir sig. Þannig að við kemum í viðskiptavinnu inn hvað viðskiptavinnu á að bjóða honum. Og við notum til þess um, tækni sem að heitir ákverðunartrýja sem er úr machine learning heiminum. Þetta er bara töl sem að affjú bara svona flokkunarverkefni og það reynir að finna þær breytur sem að hafa áhrif á hvað viðskipta finnir velja sér. Og við segjum ekkit við algoritman, já þeir eru, veist, allar, ég ætla bara að fá þetta svona, hann finnur þetta minnstur í gögnum hún fyrir okkur. En þessi aðferðafræði hér ákurna trefur við þekknast í hálfa öll, þannig að þetta er ekkit svo sem merkilegt þannig séð, þetta er bara merkilega hagnýting. Og meira hérna, þetta, hér, þetta er doldi óljós mynd, en ég langaði bara að segja, segja ykkur af hans frá þetta, hún hefur svona flottum litum og allt hannig. En þetta hérna er aðferðarfræðið sem að heitir self-organizing maps, sjálfflokkandi myndraðan aðferð, það væri kannski einhvers konar þýðing. En það sem hún afhjúpar, er hún tekur marga breytur, og ég hef viljandi búin að henda út öllum breytu heitunum hérna, þú veit ég, ég má ekki sína ykkur af það reynir að finna eitthvað svona tengsl millir breytana eins og hérna það sem við erum að leita hérna tengsmillir sparnar og yminsa annar breyta og við sjáum til dæmis hérna uppi að við fáum tvö plott sem verður sambarileg og þá erum við þá affjúpar ofir okkur gagnaða greinundur að hei það er eitthvað tengsl þarna á milli við gætum notfartu okkur til að bjóða betri sparnar dreifinga fyrir viðskettvinni Og með þessum ásíðan búa til eitthvað svona klöster eða eitthvað, eitthvað slíkt fyrir viðskiptavinni í þeim tilgangi að þú kemur okay, hérnin, þú ert svona viðskiptavinni sem er típiskur fyrir græna klösterin og ég ætla að bjóða þér svona spartnæðadreifingu og þarna gæti við vera að sína eitthvað frumkvæði. Ef við erum með eitthvað viðskiptavinn sem er kannski ekki með eðlilega spartnæðadreifingu með að við græna flokkinn, þá bjóðum við það. Það honum við það. Og það hefur svona pointi með þessari hérna mynd að sína að þetta er hægt og við erum að gera þetta. Næsta skeri hérna er svona árang og spá fyrir vöru. Við höfum ykkur á tvær vörur og ég hef búin að blörra út hvað það er heita. Vara eitt og vara tvö. Og okkur langur að spá hversu lengi haldar viðskiptavinninu í þessar vörur. Og við viljum bera saman mittlega hópa. Við sjáum og aðferðarfræðin sem við notum hérna er þetta survival analysis, leifunagreining og svona spá hversu leng Og þarna er bara okkur mjög hapatrjú aðferð til þess að sjá nákvæmlega, herru, við gáðum bóri vörðna saman. Og ég ætla að, að segja ykkur eftir hvað ákvörðum við tókum út frá þessu öll. Og hérna er annað sem er aktivlík gert, og þetta er einu vöktun á ekkit endila erlöndum millifæslu, meðlum fæslu með almennt. Og þetta er svona kerfi sem er búin að læra okkurna reglur um hvað var samar millifæslur. Getur við séð ykkur að skrítna millifæslur og En þetta er bara að dæmi um hvernig gagnatrifinu hugsunin er, er notið innan bánkans og þessi hérna, nákvæmlega hérna verkefni, er dæmi um það sem að gagnatrifinu hugsunin þroskin er komin alla leið. Þannig að við förum á síasta þrepið, auðvist að þrepið, ákorn að þrepið, auðvist að stíði í píramétanum, það sem að sólinn er búin að rýsa hérna yfir píramétan og, og, og allt er skýrt um það sem við ætlum að gera. Og þannig erum við komin á stað þar sem við getum tekið upplýsta raukstuta ákvörun. Og þá erum við með eitthvað mælalegt til að taka bestu ákvörun midað við upplýsingarna sem við höfum og gagnangreininguna sem við erum búin að gera. Bestu ákvörun í þeim skilningi. Og við verðum að geta mælt árangur eins og uppnum að vera að tala um. Og aðferðnar eiga að vera þróa er þannig að við getum mælt það. Nú ætla að fara aftur í gegnum þess að, að vikvelli sín var sína og sína ykkur ákvörður sem það er eftir að taka út frá þessu sem er þá besta ákvörðun í ykkurnu skilningi. Útrá þessu hér, ákvörðuna tref fyrir vildakerfi, þá sáum við að ákvörðin aldurshópar, það er aldurshópar í þessum nóðum menna, að eitthvað ákvörðin aldurshópar sem er heila flestir vilja hérna, au, hérna vildakerfi sem heitið A. En það eru samt ákvörðin hópar sem eru með háar erlendamillifarslu og eru í eldra aldurspili sem vilja einnfalla annað vildakerfi og þarna er ég með gagna greiningu til þess að taka raugstutta ákvörunum hvað ég er að bjóða viðskiptvinnum Gett sýnt frumkvæði og verð það virðisaukandi fyrir viðskiptvinnum Hérna þess að ég var að tala um spartnaða dreifingarnar, þá erum við búin að, getum við flokka viðskiptavinnar þannig að, að með það sem við erum búin að sjá og tengslunni breyta að þá ætti að bjóða meðsmöðandi spartnaða dreifingar fyrir ákveðna týpur af viðskiptavinnum og það er eitthvað sem við getum þó gert fyrirfram svona proaktífli þetta er hlutið af markmiðunum um okkar og hér, hér er bara að reyna átt að sjá vara, mun, best, hvað var að Um, að varu tvö mjög ambiguous, að varu tvö hefur betri lifun að spá heldur en vara eitt í ákvörnum hóp og hérna verður besta ákvöruninn að halda sig við veru tvö, þess að veru eitt og í næsta, við getum flaggaf þessum mögulegum svikafæstlum og ákvörunni þarf að ég ætla að gríp inn í hérna ég ætla að senda áfram til regluvörslu, hei það er eitthvað skrítið í gangi hérna Viljið þið grýpa inn í? Viljið þið gera eitthvað í þessu? Og dæmið þetta til dæmis eins og Airbnb þesslur far aldrei í gegnum sviftgreyslur. Þannig að ef það kemur ykkur svona sviftgreysla fyrir Airbnb þá flaggar það rauðið í kerfin okkar. Og ég ætla síðan ekki að tala um alla reglunar því að það tækir alltaf langar tíma. En þetta er punktið. Við komum hérna á loku orðunum akkurat þegar rauðarspjaldið komið upp. Með aðstóð gagna vísinda erum við búin að sína að það er hægt að mæta þessum markmjöfum okkar með því að styrkja að rafrænar þjónustulegir. Við getum greint þarfur og við getum gert það í gegnum hennan verkveril sem ég var að sína ykkur og gegnum þessu dæmi sem ég var að fara í gegnum. Það má þar með bjóða þess að sérst sniðinu þjónustu sem við erum að hött á hann eftir sem er erfið að bjóða þegar maður kynnist, kynnist ekki viðskiptavinn En við kynnumst honum á hennum rafrænum víðóttum. Þannig verðum bara hitt að viðskipta við hennum þar. Og þar getum við sýnt honum frumkvæði og styrt okkar rafrænum þjónustulegðir. Og að lókum við getum síðan alltaf tekið gaggrina afstöðu til þess sem við erum að gera. Ef þetta er ekki að virka þá hættum við bara. Við verðum að sína þessa raukstutu afstöðu. Og hér er mér þá líkur fyrirlestur mín. Kæra þakkir fyrir að vera í þetta tíma.